kaluoy, dili na siya kalupad. Napuno kag oil. Nganong dadto man pud ka nagtugpa sa langgana nga daghan kag oil? So, wala ta ka nakit-an di adto, mamatay jud ka kay malumos ka man. Hindi siya nga langgam. Diba? I-wash ka ni Tito Pimpim. Sige na. Paugan na para makalupad ka. Ay! Ay!